Sab manu ke Nagaland TV te swagat kore. Hello and welcome to Nagaland TV. Let's look at the top stories for now. Western Sumi Sports Association pra former Indian football captains Bhaichung Bhutia aru Ranadeep Singh ke Friday te advisors karone chunishe. Itu to Agato Awomi pra press release te janaishe. WSSA Sports Association laga sports event to 24 January te shuru hoishe aru 29 January te khotom hubo. Sports event to ek hapta nishna khele aru WSSA Sports Association para educational visit Atoka Tea Factory Nikikhu 27 January te jaishe aru itu to teams khan karne educative activities rakhibole ase koishe association para. Bhaichung Bhutia aru Ranadeep Singh para association laga advisors hobole mana pichete WSSA laga under te 14 category teams ke bhal para sabo aru bhal dhyan dibo, tai khan ke national aru international level tak punchabole koishe. Notun chuna advisors para bhal khilari ke Indian football clubs te trials dibole madut koribo koishe. Bhaichung Bhutia para under WSSA ke conduct and train short programmed coaches dibo khilari khan ke guide kori kena aro WSSA under te thaka players khan karone koi kena janaishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.